Taising di poro live kemeni sini taku borom genang David Mura Singh ni sakhamiano samani ke tabugno update sokpaikya je sini borom genang taku David Mura Singh tabuk bo out of danger sini lukurok ni surima bai tabuk ase kono khatra krei hoito te srapcha orogono hospital ni hoite discharge jagana haike ba hospital ni hoite yakar jagana ke ajaga sing shilongono saimanka bo kaisa chinti prasarok ni tongthai jaga wono haike ba hotelo bathagai ani CA Rahul nang continue contact khai tongo tabung no bai kok sai pekhe bo arono tongo hospital David ni logiono ei tabuk out of danger te kuno asuk wana thaikri hit ni bagai mane satung tungmani bagai bokrok hoito Delhi himi tongmani bokrok mihim jaka te sanu stroke hai kisa mild stroke ngkhana ka haifana tabu out of danger te kuno asuk wana jagnai krihini bobai kok sawi sing saiman lekha faidi jotono no balaikena hambai maribo ne norni jubasu norni surimung tong baina sini taku David tabu out of danger kai hoito ang borno request khainai te salni sig rest khaidi kise salni sig rest khai ken kaino te kisa sorry jago sokoi ken kai sing bono teisha koine nini samung nung start khaimano kai lukurok sungo norok bo thangli omo hai shaw obosoi jungbo thango suraibari jora jung tunuri rijak jung joto jaga thaino jung chubasu khlai tongo state ni head theke arambo khai jung jim jung financially ro jung joto no jobalai tongo jung simia joto lukuro hastini lukurok joton jobawi tongo omo haikeno jung thansa khai jobalai nango jini bubagra bo jobo harui tongo ei jung asa khayo o tebo besakango himi thangtung jungbo Bihar Uttar Pradesh te West Bengal logo je phusagoyo jungbo obosoi chini leaders rokbo tebo thanglainai ke ajaga tongan chanani problem ni bagi se jung joto action ekai thangtoya ani bagai jung lukurok to sudu tripura tongoi chubadi te suridi te je thangnam muchungnai rok jung thangai chubawi mano ke abono tabuk sudurate update abono David sini borom genang bo tabuk kaham krungno motamuti sarik dike bini discharge man tongo hospital ne hote bo yakar jagan ga amsungno jung short life khairike ga kebno asuk jung omo je jungno je songhornai rokno joto lukurokno jomon sanano jungo tag asuk wana jangnai krikya kwbangma borok phone khai songhoro tag bahingka tabuk bahingka hini ngai tag norokno live ni bising theke obono update ani CA Rahul bai kok salai tabuk jorti kahamno te kuno wana jangnai kri ang continuous ani CA Rahul no ajago logi to ni to niwo bini official samung tongfano ang saka nung to cheraiko tabuk thangmanko gai thang bini bo dofani samung khalanyam sungama bai bini office yakari fan bono horjak kuno problem kri sini dofani bagi sung samung khalanyam ke Rahul bai ang continue touch tongnai te man khangkai je kuno problem kai ke update lainai joton logi tongdi suriri sini dofa daktino yok saman